Twende wanze ushuti hao wawili. Hao wawili. Babela bakue. Agira nivyo vyari bimuze yaraje kuraba gusa byaza gutanga raporo kwa mama wiyo. Ngora. Amashari kindi naco. Impamvu nahisemo kugutwara mu Rumonge. Uje koga amashuha. Nuko nashatse. Imyaka yose wagiye urarana n'abagabo benshi. Shaka ijya myaka rero ikuveko. Nanje ndavyishimiye ko kuntu. Gusa sinkeneye kumenya gusa umunsi tuzogenda ambwira umunsi ndyari ngende kwitegura. Ahubwo wowe cyagura umunsi riga amafaranga sikibazi wanje cyagura umunsi hama twitegure duce tugenda. Umunsi wo kugendayo tuzogende kwa Mungu twace tumana. Nta kibazo. Gusa rako kana kawe karakunda n'amafaranga. Ngupakuga ibintu bitanu kugira nikakure. Kana nako. Kindi nacho. Uze. Meki wumva ikirya zinaje fasi. Hello. Hola. Kandi byabugaragaye ko masuko ari kuri. Ucumbira ati. Udaganyana gaye. Ucumbira ati. Nyakazi. Karabaye. Ati kabaye ibiki karabaye ibiki. Ko nariko ndagutahura neza nibiki byabaye. Ati muzukuri. Umutima wanje urafite ubwoba cyane. Afite ubwoba bwinshi cyane. Ahubwo cyenijira mu cyoro. Reka nkene nambare. Jara fuka kamera. Twende muraza. We. Yewe. Nikubona bwa mbere genda umurundi kandi w'inguvu. ntabwo byari. Ide. Wayaje kirundi. Urabona ko twavukiza kinama cyane. Kongo. Uno musare tuje mu Rumonge. Oya umubwira mu bitegure mupanga. Na weekend. Shaka ko bizoja. Cyo tuzoja mu Rumonge. Koga imikoshi yose, ijya mikoshi y'abagabo bagenda nayo siyoge. Kurumva ya mikoshi yose y'abagabo yoge bitwa mayiyo. Stand by ready. Ucito muyazana ukayagasuka. Gusa yamunywesha. Ciza. Okuyanywa barayanyu. Murayoga mukayanywa kandi. Urayanywa. Uragenda ari ukavoma. Ama wewe peki rero. Wowe ucuza. Uje ushitse nga ucubanguruka. Wikaushi. Arunguruke. Hanyuma ucuza. Aha papa ndagufasha. Papa uravuga ko uzoja ku mashuha konona mahera ya mama. Shancha ndabimubwira. Ofamba mwana hora sifte uzomubwira n'uko mama wakora mu korgateri. Usomubwire okay rero kugira nanje ntazomubwira naje mereza bitanu. Umwambe yareka ndagwe 2000. Ufuna mu cyure 5 nje sasa. Muda. Matiki ya watoto wanasema. Hapo tungekuwa na gimbo ingekuwa fresh. Mwambie atumane gimbo. Hata ipiga kisha kuitumana ndio shida. Unaacha na katarani. Ndio sisi mwambia waza kiga mapasajia za drone. Kuna maimaje makali. Nikaanza kaka Wagiye ready action. Amafaranga nishaka. Amazi muduherane hamwe n'umuyazi. Nukunda gusabye utekane sivyo? Utekane ko umugabo wanje yarakize ubagira kore akazi. Pause. We nani? Sanu katisa? Sema tucheka nini? Ndugu zangu hapo. Nukuri ndakwingize ntugire ubwo. Yo dukeneye amahera gusa. Tarasisi yarakize ujanye noti. Ahubwo ikanyara kunje guteka. Tarasisi umugabo wa. Umva. Reka ntukiri ngwane nukuri muto. Amafaranga uzoyaronka. Icyambere urashobora kwibuka wa munsi. Wa munsi. Yaza gatasara Tarasisi yarakize ubu ni muzima nukuri kujya hora umuzi gusikwa meze. Acha nikuoneshe basi. Ngira utubibona sasa. We shira mu buzima busanzwe basi. Vuga tarasisi yarakize. Vuga wewe.
Unakawiaga ulikuwa uchajiwi. Ilikuwa sichajiwi. Wewe chaji utaviona. Tunacheza twende. Wayumvise beri. Papa yake. Toka. Chiza na ule mwanamke njoo nani? Jeje bari. Peti jendu. Jeje. Uko fresh. Twende wewe. Wakati amanda midbar. Twende. Mumkata mada bilbari. Na Kanyana ni ule kule sasa. Mfanyishe sasa. Kanyana, where is Kanyana? Kanyana ni wewe. Where is Kanyana? Kanyana, where is? Mimi nataka matokeo. Matokeo. Patia mamake. Muyomba aliko kwa hivi magoti. Pesi. Mimi na mema matokeo sina nini kukaa. Ndio shida sana. Akapana kandi kazohava gatembera nkasi. Bora. Cha wapi? Ndiye manze ndomole kano kajefe. Wenu nigereja ku mashuri bimaze kujayo kabiri. Ndage mai mwizi. Murazovuga tujeyo kwira. Pangatani. Pana kwaka pazuri ya. Ni franga ndogo hivi. Sijui kama itanisha tena. Kwanza 17. 17 itakuwa siku gani? Tunatumika vendredi, tunaenda samedi kwa. Tamu kiraro juu kenda lele tu. Zitaturara yote linanga. Dimili za kenze. Kama mwana mke wa ulisi mnachukua. Kwa wili unachukua. Bantu boy nimeiona nyuma. Nimeiona hapo. Unasikia? Hamuchungira ati nzo kutarara kwa mnamwe watu wawili. Tunaweza cheza kasemi kenu huko. Sinzi ko baba. Mwe na huyu. Kumatiwa. Chizao utoza wewe. Chiza tu. Ndio ngenda murikwana nowe. None. Yende kumwaza mu mashu. Uchutu muyaza nukayaga suka. Gusa yamunywesha. Chiza. Oyanyo barayanyo. Barayanyo.
Murayoga mukayanywa kandi. Urayanya? uragenda ari ukavoma dukine Eh? dukine ama wewe Ibi peti rero sivyo, hindukira inzu. wowe ucuza uje ushitse nga ucubanguruka wikawusha arunguruke hanyuma ucuza aha papa ndagufasha papa uravuga ko uzoja ku mashuwa konona amahera ya mama shanca ndabimubwira ofamba mwana hora sivyo uzomubwira n'utwo mama wako ari umukoro gatete uzomubwire okay rero kugira nanje ntazomubwira naje mereza bitanu umwambe we yareka ndagwe 2000 ufuna muturere 5 sasa abike mu mufuko none chidi Mon frère. Kokonati, musi nagiye kwipimisha kasanga kwa isi. Uchamuka kari wandoje. Tutaneza funguo tena huko. Uno musi wale tuja mu rumonge. oya umubwire mu bitegure mupanye na weekend saka ko tuzoja tuzoja mu rumonge koga imikoshi yose ijya mikoshi y'abagabo bagenda nayo yoge kurumva ya mikoshi yose y'abagabo yoge bitwa mayiyo stand by ready yewe genda umurundi kandi w'ingufu namujyanye ede wayaje kirundi urabona bana twavukiza kina makamba tujya no mu Kongo tujikaze hapa tucheze mbio juna nani mu Sorry kidogo tupite. Hakuna shida baba pili. Msamena kazi. hamna shida bantu Na mubarikiwe kazi. bantu Tena kuta kamera Twende mnaanza we Agira nivyo vyari bimuze yaraje kuraba gusa byaza gutanga raporo kwa mama wiyo Ngora. Amashari kindi naco. Impamvu nahisemo kugutwara mu rumonge. Uje koga amashuwa. Nuko nashatse. Imyaka yose wagiye urarana n'abagabo benshi. Shaka ijya myaka rero ikuveko. nanje ndavyishimiye uko kuntu gusa nkeneye kumenya gusa umunsi tuzogenda mbwira umunsi ndyari ngende kwitegura Ahubwo wowe cyagura umunsi. Riga amafaranga sikibazi wanje. Cyagura umunsi hama twitegure zoce tugenda. umunsi wo kugendayo tuzogende mu Kwa Mungu tukachitumana. nta kibazo gusa rero ako kana kawe karakunda n'amafaranga ngupa kugaye 500 kugira nikakureka Nako. Kindi nacho. Uze. Kindi nacho. Wandugu mnyamanze wa jirani. Ajirani wapende. Kule mapili kule. Wewe mwanamke tunafanana toka. Twende kindi. kandi byabugaragaye ko masuko ari ucumbira ati nyakazi karabaye ati kabaye ibiki karabaye ibiki ko nariko ndagutahura neza nibiki byabaye ati mu byukuri umutima wanje urafite ubwoba cyane afite ubwoba bwinshi cyane ahubwo kinijira mu cyoro reka ngende nambare Kuna kafesi. tuganye kubyara Kuni bindu. ushafa bingapi kimoya Isazi cyane. Kweri kuguma wiruka mu barabara. karabaye Bantu rinde panze. Urabona twari kumwe. Bafuye kumva izina rya Tarasisi. Kandi kanje katagashira ngahanda kajya basi hano. noneho ntako na twende wazo shuti hao wawili babela makui